Yo, ambilo be city are namako tsy adignako. Big up tatena Masda Babou Bijoutier Papin Terry. Ambilo be uzaho io tanagna nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Ambilo be uzaho io tanagna nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Ambilo be city negro nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Ambilo be Ankara be city negro nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Okay, zaboka tana nandala maavavy igny Babou Golden tsena zavonavy bajaji ny papin kara voitira Ferrari hoande zany kara toma ambilo be city gaga zao nidanaka zao fofogny brosette regnina mpofogno fofogny mosipatona ko mamono olo. Ambilo be tanagna carrefour tanagna lavalava fatsy boribory mandalova ambilo be ko mila afanagna tsy magnavaka vahiny tegna matamagna. Ambiance ambilo be normal uza tanora jiaby mietsikina mama na papa arivariva feny olo arabe bara jiaby ahitavanao karaha ake fialambola ambilo be io tsy lany nidagnaka zaho tamy zatakagny manafina magnangy mibontaka mihina katina kolady masimasaka ko partera andiananao mandala ambilo be de gotana tsy maintsy mandala ambilo be janga madego io mandala ambilo be sambavatana mandala ambilo be zay makarefour aza morona arabe. Ambilo be uzaho io tanagna nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Ambilo be uzaho io tanagna nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Ambilo be city negro nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Ambilo be Ankara be city negro nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny. Okay. Stefanie, atao vety raha ataonao za lafa lera mandeha nama tsy andeha l'école. Za ty fandeha papa enao tsy magnasiaka za nera ataony. Asa la certi. Anao mbola io foi ilagna jiaby. Anao doko tsy antitra doko anao ty ary babanao io koa tsisy ty volagna koa. Aza la ino loatra. Masiaky papa masiaky mama gn'anakôry. Anao magnano karakory loatra manao ty aminay ato. Anao tsy maintsy volagninay fo tianao tsy tianao. Anao koa kofa karaha zay fo kofa mivolagna itsy haiko fa karaha zay fo ataonao. Ino raha takavinao? I raha zay naprime combadika agny. Io midoko io tsy fianaragna raha atao camarade fra manahiragna. Za ty fandeha. Zay izy misy commandant. Ok. Sergent! Maggiorò comando. Atsaiky oe. Ilagna jiaby sy nagnano devoir fa rehefa andeha l'école rehefa magnano devoir izy la. Empaka za aminao io. Bom, zany de tsiny fa zanako
mamanao ndraiky fa mitôtôtôta aminao za izy io nandeha l'école magnano devoir zala anao zany mba karakory loatra mba hanitra Manjay ka devoranay. mandraiky boaka l'école olo magnano devoir mamanao tsy raha olo masiaka fa raha ataonao mampasiaka izy anao zanao karaha olo tsy tiagna anao zala Mamo ka izy tsyena. mamanao mananano karakory anao nefa mamanao mbany volo agny anao fa atao Za tsy avy andeha baka. mandeha foanao ambelako anao mandeha agny anao kofa tsy akarakarakoran'olo Za tsy avy. aloha malaky anao aloha ka ianao dia à l'école magnano devoir anao zay ato amin'ny lycée privé Lauréat atsika ato amin'ny classe de terminale tiako magnazava aminareo mpianatra ato ny mahakasiky ny sehatry ny fahasalamagna amin'ny andro misy atsika zao ty ny zava-misy dia zao araka ny fikarohana naboakan'ireo mpitsabo hita fa mitombo hatranetrany hatramin'ny farany ny hamaroany karazany arety maro isan-karazany androany isika dia iheno ny fagnazavagna ny mahakasika ny asa fikarohana hataonareo mpianatra ato amin'ny terminaly amin'ny lycée privé Lauréat Manarapetra eto Antibe. Nefa kosa mialohan'izay misy ny fandaminagna natao mahakasiky ny fizaragnan'ny groupe satria natao amin'ny alalan'ny travaux dirigés zegny ny asa fikarohana ataontsika handeha agny agnaty ala agny eo amin'ny sehatry ny zavaboary indrindra fa ny zavamaniry. Nefa kosa mialohan'izay zavatra zay dia anao appel atsika satria ireto no anaran'ny mpianatra izay handray anjara amin'ny alalan'ny groupe andiany voalohany ka dia anao appel za cartel Tombe Tiffany Mitterrand Charlie absent Charlotte Sidonie ya ka anaro misy fito teo igny zegny no agnisan'ny voasokajy no manao ny voyage d'étude manao recherche scientifique mahakasiky plante mba ahafahagna magnambara fa misy ny fahasalamagna sy ny fanafody azo baka avy aminany ka izany hoe zegny tiako eto no magnazava aminareo indrindra anareo groupe numéro 1 misy ny retraite tsy maintsy ataontsika misy ny visite ataontsika mahakasiky ny fikarohana momba ny zava-maniry. So dia misy question mahakasiky programmatsika zay Kizuma raha andeha ataonay agny hoe fa voatokana hoe tilaka kasitadiavinay sa fa voatokana boka ty sa avy agny zegny mitady. ia misaotra nametraka zay fanontaniana zay ny kakazo andeha agnanaovantsika fikarohana agny io mbola tsy namezany aboaka ty zegny le données zay boka ma le recherche atao agny mihitsy anareo mamantatra ohatra ameko exemple anao taky Tanzania fambara fa taky Tanzania magnerana izo tontolo zao faritra raiky fo misy zo amin'ny district Andapa amin'ny parc Anjanahary be Sud dia azo atao ny mametraka ny fikarohana mety ino aby ny mazava-dehibe io taky Tanzania io eo amin'ny sehatry ny fahasalamagna ohatra zay misy koa faritry atsignitsignana ato ohatra Andramena nefa kosa atsika tsy dia valampitra amin'iregny hazo malaza regny fa mba afaka mijery ny hazo manakaiky atsika maro amin'ireo io mahavà fangalako tsitsy mandrimandram-bolo lamaka mifipi ty masaprend mizamorengy watsa miaraka amikakina kolana katsa ariva zay mibara resto sa vitry isan'andro kara feta kara besity tany firy
ampan'orona lamaty akô ale dama fagnanaovanay pro anao raiky za ipoty akagny negro agnano kabarem golden naty akô tsy maintsy hoafaboaka alabesana baby Tira foi papo tio. Ka kateng ko na masyikadi. Tiava, ano zondele mineke irora fa nandeha tamin'ny gendarme hitandreo sary tsikaroe. Tsy haiko feky azo volagna boka. Azo avy tonga resy taty. Tsy fa ireo nandeha amin'ny gendarme. Maty za fa ko feky nisokevitry hoe aminany. Fa nefa za ndraiky malegny elanao io. Fa zabe zegny raha fa kabariny olobe zegny. Za doka andeha ambanivolo feky donc vai. Vem tanga tsara andeha kanana milefa ely fa. Raha izy ty fe tsy zo za manontaniana zo manana menaro sary naizina zo tsy Ke izy amle raha irozy eto aminay folo sy ny tony. fa nandeha tany. Nandeha tamin'ny gendarme tany. Za Kekenao firotory za. Ny volagna za fa tsy mikendro ny volagna izy tia koa za Aiky zao avy amindreo matagny ny masiky moa zao. Fino manao fopana. Ny mamako fogna masika. Karaha io findray tao ka fa zegny edy zala lefa ambany volo edy Fankahita ve katsika? Ato zay za igatra eto. Alofo za mandeha antsiny. Fa io ka elaela ko matimaty affaire boka za. Fa andeha edy. Andeha. Oh yeah. Oh, santy mama. Io zala mba ataonao mama zanako zala ka le karakory ataony tsy haiko tsy adity zany tsika mahita raha karaha io. Tsy haiko fa ty adity tsy lambanaka ty volagnanao ke andeha adity zaza io. Ia fa sanjy karaha tsy atao agnilany tsy haiky hita ny fety jiaby miboaka karaha olo andeha irody anao la. Fa izy ty zanakanao fa ty adity fa tsy midika lambanaka ty andeha adity zanakanao. Moa nagagaraky mitsika hoe io. Ke karakory amizay? Le hevitrinao am'le zaza. Fa zanaka izy fa izy boka volonanao zay mama. Anao ataonle zo sy volo. Izy na. Mamanao koa io. Mila sapiary izy. Nando. Karakory. Anao ma tsy andeha bazary tsy magnamboatra. Za koa manandeha fa za koa misy raha volaniko zay misy semaine ambony misy voyage d'étude. Atao karaha ziny ko izy fa ambaroko segninany. Kizay ka tsy maintsy mandeha mama karakory mba ataoko. Anao mahazo mandeha fa zao izy mila endy zanako fa endy egny angatako aminao. Anao naleko tany andesiko aty. Tiavoko anao izy tsy falegna anao. Za tsy mila koa mamanao fa anao fa napodiny tany dadinao tambandrokay. Tsy mety aminakay. Za mila anao mahay reare anaka. Ya. Fa basy adalany. Zao tsy mpiaigna ataony mamanao zio ty ndraiky sary hitany ty. Izy koa mbola manohy adalagna io. Za zanako miala e. Mba tia koa manamena. Ho hitanao ko zay fa mamanao. Tsy mila be famalegna am'zegny eky. Mbo hitanao eo fo zegny. Mba mila misy jery mangala ondraha zio ty fa lehilahy aby ro zio io. Anao koa ma tsy mahay raha. Io tsisy dikany fiaragna amindrozy. Anao koa mahay raha.
tsara ny miaraka amin'olo mahay koa anao mahay izy mahay. Tama frère, dir na get subs ko nga manafo sir. Ra diablan bro, le bimu tse ko intan misis nga manafo. Zan mes kazam ke kis denga sita chant fe kis no kam mozing ni. Ken o misra to no frère. Aha, zat srato. Logo era srato ma ndo zab vil chab sai pa sengara wan nga puskolen no nga sab ja boys e bi ko. Ja. Desa. Ja. Zing zela e. Ja. Tenga sengara to nya. Apa isi deh? Ja, ze dinga mus bari manafo na ko. Ja. Akan kurang izin kurang ketemu rutan sih di dates kawaza di hampir ngareki di sahabat jika karaznya kakazu di tua sih di setiap sini nanti cara itu nggak kerjaan nanti sef nggak tidak jabi sih kita baca kakazo maro mita to ujena tnistia kedikenzingi mandeha du par dix igny anareo io mandeha par dix anareo dia eo amizegny samy mandeha tany zay teny tokony imboany zegny anareo sisy fagnontaniagna ohatrohatran-draha tsao fo zay mandeha mitany mboany zay samy mitady agny bakô mipody aminao sa ia nareo zegny araiky aminareo sa manoratra araiky zegny magnambara dia izy igny amizay ndesinareo aminakady ahaizantsika amizegny efa misy concours zegny ataontsika aminazy ty karaha ka izy ndraiky mbara trao tia manana io zay nahavidy anao edy anao le raha volagnin'olo aminao zegny tsy ary ndraiky mba nare anao ramose aza ndraiky tsy hoe manao le raha volagniny tsika ty boka samy vahiny amina tiala ty hoe tiala ty ve zay raha sa hoe par exemple toilette jiaby re mety atao agnaty ato sa tiala boka izy ty tsy ia izy igny raha tsy tafa volagniko taminareo teo fa marigny izy ka tiala ty zegny saropady izy ty saropady izy ty dia tsy mety izy koa raha ohatra misy raha karakaraha zegny ataonareo tsy mety atao agnanovagna maloto tsy zegny mety agnanovagna maloto ato tany faly izy ty dia magnataogna zafa anareo fa za mahay entany tolasiko anareo antegna anaovanareo raha karaha mazava zao ka tombo
mahazo mandeha manjary amitsika ia anareo mahazo mandeha na fa tombo anao mitanitany mety e fa raha ataona tsy fanaraka amina hein Andeha magnano finikany vako ataontsika diditsika tsy mety sambotsika zany any misy monongo agny zegny araka seho tany azo izy tsy vonegna izy mila samboto amin'ny fomba tokony zahoana izy avovo ataontsika izy io goma maletsika kapitanmetsika izy ty fetsika any tsy ataontsika agnabo ovavy amtragno plasy ody ampiasainy malagasy zegny croyance malagasy aby regny mampiasa magnabokaboka zay raha tsy manjarinjary jiaby Nje ohatry misy ododinazy tamin'olo igny dika zegny tegna tirambolegna amtragno amizay zay mba tsy question avy amiraha misy agny ty favoadikana kany karaha jiaby volagno ia fanvolakana atsika mamahita baka atsika mamahita hoe ody ampiasainy malagasy croyance gasy jiaby tanàna io atsika izy ty fa mariny ohatry zany alohatsika ay atsika kony fahitriky amin'olo tsy maintsy prin zegny atsika
Cats on the Leva no outro, não fica aqui. Izy garanpetraka io. Atsiavo zegny. Azafady chef, za managny chef zala, za manangalatra. Azafady chef. Izy ozy. Tsy haiko ny fagnamao chef, azafady chef zala, azafady chef. Tsy haiko mary. Tsy haiko. Chamou anao. Azafady chef, tsy haiko chef, tsy haiko chef, tsy haiko ny fagnamao rozy, tsy haiko. Enao fiziny. Tsy haiko mary. Tsy zandrinao izy? Tsy zandro, tsy zandro. Azafady chef, za managny chef. Nem mais. Gente, enao.
No. Raja koroigny atra l'école rô mga fagatiavandreo tsy menatra mihitsy feky rô fampitolotolo miraniny zarako megnatra lafatsy ke karahan'reo menatra re zaho atra l'école rô fampitolotolo mandeha agnaty ala rô fampitolotolo tsy menatra feky menatra mariny zaho natsy feky karaha igny zaho Tonton tio. Mana apa ini? Nanya apa mana? Karena torayan pasal puri dah. Dan itu belum orang pakai gitu. Zafa belum orang pakai gitu. Zafa belum ngamno. Anu belum zam ratu. Nama lagi apa? Misra na torayan ramsey pasal puri dah nomang. Acip kan? Ini macam mana nak buka? Benar. Sambil naik ke nurun meraja binti dari cika. Dia pun cika tiar pun cika jabi. Dan dia bisa orang bayar nurun nakan jabi cika. Yusri! Alam sih, berapa berat ponu nyanyi. Ano ni lang pagkakain. Ano yung pagkaksinis niya, no? Nung tweet na nga mo, anong tandem, ano? Isso foto já, pisamos aí. Anong ba naman siya? Si Manino, si
fanazavana eny mikasiky nareo ty tsika boka gasy tsika gasy io ndraiky mitanatana fomba tsika io izy ty boka lahy ty zay izy ty tsy ahodin'izony ndraiky le moasy tsy zay fa izy ty karazana zively tsika amin'olo mananty tsy abo amin'ny varavarana ty amin'ny trano rehefa namintsika gasy zegny hoe fa boka lahy karazana hoe magnavoaka raha boka zegny tegna raha tsy manjary ohatrandraha na le olo mitondra ody ratsy regny tsara mety masintsika raha moasy magnasina ody reny izy ambela io fa miasa automatique Azafady zay voa mba raha nataoko mbo iny. Anao malamalaka. Raha iny zazy. Mba raha nataonao zay mba namanao nagnano sotany. Tsangana. Tsangana anao asa. Man, mau terima cerita. Mate. Jangan no. Ananga yelo chubaira usi. Painera di mana pekut kecil nena. Jangan lupa. Ano boleh nak.
Hoana. Alohatsika. Ito zay mamboana aloha basa aloha. Tsy maintsy mizara dia ko karaha ty fa tsy hitatsika tsy maintsy eto raha andevotsika anao bakakagny hitatsika amin'izay izy anao entonareo miambiny za na za soa za bakakagny mahita izy entonareo miambiny za tsy maintsy eto fanijetsika Barazara anao voanao boka akao. Atao misy raha karaha iny koa. Kamarady, raha hitanao boka akao anao nampafoka be anao eto. Ha? Ino raha mafoka anao be boka akao sa? Allô moramora basy, mila calme basy anao mila mikoragna aminaka. Bira hitako tô. Nino zany? Raha tsy ary hitako gony zay. Zay aty ala ty. Sy eto baka. Manino raha hitanao tao nino? Tsy eto. Samany raha hitako raha hita. Azeny zay raha nafoka kamarady ty boka akao io.
Tsika tonga tsika tsy nikandagnaty agny. Na olo mosarika andreo matsagna anazy. Petra io fomba loavy io fo. Anao boka karaha zay fandraka kamognanao. Anao mindao amizay roa zay ambianao eto. Mba loavy io fo nandeha. Andreo matsagna anazy jiaby zao. Na efa loanja zay hitanao izy io. Tsy raha hainao anazy mampidoko roa anaty ala. Entika anao anaty ala. Anao petra fo mba loavy. Mosala tsy avy. Fitiavagna magnangy fidikoagna eto izy ohatry ny tadiavagna herinandro. Ireo mba loavy io fo. Na nino raha volagninareo za tsy avy any andro mbesako ito. Za tsy avy. Eto fo zany. Anao petra? Tsy petsaka etsika andeha fo. Tsy avy any. Jady. Chego loshi. Ini kurang boleh mau channel ini. Apa itu narumba ini rompi nanti naru. Ichi. Mas maior problema na tiala chato. Isso era muito Baru duk tsy maregny mosa. Zay boko misany fa miroabo ne boka tsika amin'izay boka Tsy maregny ka. Iro koa mba loavo tsy nandeha agny andro ty tsy. Aloko zalantsika. Alotsika io. Olo va mosary tsy mahavagna nareo tsisy hitany mosanareo na io na io. Raha fara dingantenareo sitsika magnaraka tiala jiaby. Ay fa maramsy. Tsy hitako ne. Zara boka tambady to. Olo boka natay ko fomba sikilera. Raha fara ditsika boka ang raha fara dingantenareo. Belum punya ngatialan kok. Kaya na por kaya doko ito po matinusaro. Doon ba mga muya sa nakuro siya na po yung kasi sa Ketono kurul na mats kasi ketono. Ano tanaro eh? Atsar na. Ano ko tinyari tangati ala to may kulwar jab zay ulo petka titka indra ene u. Ska sam vain pa me tala tiata. Onde é que me se candiareke? Rom sembla, ska puta. Tsy possible avy katsika zao andeha ody olona matsikatsi. Possible mety aminazy izy. Nós uma elano. Ska sam za tudo moia. Katsika zao ngin kara io. Zay boko ngotsika da zay roagny. Izy koa tsy hita rô tsy possible tsy malay. Atsika tsy malay trop kotsy. Si tiro Charlotte, monsieur. Ano zala na romandiana ai? Atsika jiaby miaraka mandeha satria anao fatagnaty ala taboko mahay couloir jiaby. Lafa kaja, mas ele copo de não casa. Ko tsy possible zay andeha vandravandra agny. Quando ele abria na rotio cani. Zay bola tourna ro copo comandé lafa boka ka. Atsika tsara andeha ngano partour andeha ditsika ty. Fa misy raha andeha totsika ty. Tsika dafy ka miaraka mody. Tsy misy atsika jiaby miaraka mipody agny mandeha. Raha ataonao manafitega mafahininy raha ataonao. Za mahininy za aminao fa tsy tanao. Anao mandinika lalagna boagna. Zay tsy raha mandinika zay fa namagna tadiavinay fa tsy lalagna boagna. Zegny maditsika agnaty ala ty andeha agnavitra agny tsika. Karaha zay ditsika agnaty ala ty. Izy mazovy loatra, magnamery volagna Vavanao fidio. Anao mazovy loatra, azovy loatra mba anao. Anareo Tsy mety anarigna. Azovy loatra. Não dá com boas. Não te esquenta, não.
Mbali aby. Cartel! Misy nino? Nimbara mampiolawalana ro ato zany. Fa izy mahatonga namane tsy hita agnaty ala to mbola bivava koa boka izy tali. Karaha zay boka raha isy. Namanao irô Aro jiaby. Mbola misy tavela. Magnontany izy zay izy mahasaradalana namane tsy entany misy izy ndraiky vavana tsy sena fa namboarana raha to. Iena mana ro sasany zay. Bon karaha ty. Atsika zao mila miala ato farany dia enga neky fa tsy milamigny aty ala ty. Ty ataony akory namane tsy hita sifo. Mbola mariko namane tsy io. Taimy. Nareo no ndeto ny bakota Ngaia. Kama zapo mga pili. Kama kita Tsy avotronao nino koa mbozo? Sanira tadiavinao ani? Amiazaro basy aminao pistoly eo igny. Mazanao zay koa alô fa nareo ndesa rola fa za fa tsy aho za magnano Tsy mety zay fa alofa atsika. Reko fa tsy fiangavia. Anao fa nareo. Andesa rola. Karaha zegny alohatsika edy e. Ataova ty basy aminao io. Tsy tafaboaka sifo e. Zako ny zandaro. Tsy hainao mba za zandaro. Mary ndraiky zay sifo hitanao za agnampionao amin'andro. Za fa tsy lefa sifo. Zaho tsy namono olo, tsy nangatra. Io fa za vo ihigna karaha ty. Tsy mety sifo. Alô fa tsy kiakiasa satria mitondra voalohany. Olo tafiboaka agnaty ala ty izy. Alô tsika. Zay tsy aferanao zay.
lahat manakuno. Manam do parang Manak lahat ano. Kenapa no? Kenapa nih? Miss Baby. Ayo bibinin bos. Kenapa pula? Ini bos, mana? Kita polis. Ay, fumari ya vanua bine. Roti afectan wangu. Iro koa fa tsy hitatsika. Tsy magnino antsika hiboaka eto basy antsika agnatin'ny atiala ty. Sy karakory ataontsika hiboaka ato fa tsika za eto. Molo tsika. Tsika mbata. Vlogam tsika tsisy fampialaala tsika io sao ampipijaly olo io koa. Sisira din
kely koa tiniboatsy agnatina atiala tiato fa tsy possible. Hitanao problème baka atsika io baka tsy may agnatin'ny atiala ty azonao. Zegny amizay raha tokony dinitsika azy io ahitana laligny boagna. Za mahita laligny boagna atsika agnatin'ny atiala ato. Izy afesika azy efa loroko azy ka matoky zany anao izy sifo magnaraka tanimboako atsika tafiboaka fo agnaty ala ty ato. Yeah. Efa ela mba nidokoanareo tatonareo tsy nahita lalana. Ya zegny koa fa tsika nefa koa fa miboaka ato fa ela ny lalantsika tanàna zay na olo fa tsy mahay direction tsika io. Lany fagnano eo ray aman-dreny jiaby ny alantsika. Atsika amizay tsy olo tokony mahay tsika hoe mitany karaha zany andiana mba andeha rano. Any ndraiky ny tsy nisy tsika fizana andeha jiaby. Koty zavo ambo karakôry andeha boatsika. Anao boka zanatany ato anao tokony mahay tany misy lala. Ya magnaraka zafo boka ela fa tsika tafiboaka fo niany. Tsika tsy ka andefa mangala kajy ody amizay. Fa tsara tsika mandeha nefa tsy tsika agnatin'ny atiala ty ato. Tegna ny misy raha masika be agnatin'ny atiala ty ato fa izy fomba tsara mba hitantsika. Ya, tsika koa boka irindriny karaha io fomba lelo mangala raha ela ake. Zeraha miboaka tany mampiasa kamoana. Ha, izy makamoana, anao tsy mahay kajy. Anao tsy tiala Kenao kotigny mandeha boka tsika ito. Tsy mahay. Mangala kajy ela ake. Tsy boaka ato fa Tsy miliagna izy donc anao. Nuk ihany izy afo. Fagna io koa anao izy. Andeha boka tsara. Za ela. Tantandremy. Ana dia hoe tombo izy fona mesary ny papako fa tsy za. Tofanao meko aminaka. Fizigna aminaka izy fa tsy problème izy. Karefa boka zegny fataon'olo zay fa tsy misy mandroboka. Tiavan'za fanaovana jiaby nefa izy ndraiky tsy tiako. Tatovana meloko aminaka izy ataovana sany. Fa tsy miloko aminaka. Misy raha karaha zay koa mba izy ty. Efa ela ny fankaizana io. Tsy niany. Dikan'izegny babanao zay nagnirika zay nandehananao am'pizy. Ia, izy nagnirika anareo. Namatsika raiky karaha mbola tsara ny Ela navy olo igny. Tsy dia navatsika.
Vabbè! Zambana régler problème au rang. Que foi no dizer que comandar? Ya zero foi no distan. Que cara corre? Você que cara tsar nave? É não vou dizer tudo. Era com a pensão já não vi. Anda foi hali ali, quando vi. Nessa luzazinha, tem uma nessa lua. Jumzeno não é para janganoi. Ana uma brua fazana pro tio. Fazama você que isso vamos te meter por cá. Ya. Alô, carcarani. Governantes. Incivil. Zé. Fala isso, até na Mari aqui, chambela ali para o número de exames que Quer dizer que o vlog como nós, a fatães, o comandante está falando por ano. Chambela um clipe. Será? Se possível. Às vezes essa luz vazia não o quê? Eu não vou checar que eu não de arte. Tem uma época, às vezes não tem que dar as né? Ele anda como parece que deveria ir com o jogo. Quem anda cara curzinha? Se não combina dele na diretora de João, fica de cozinha. Choro infanável, eu fiz isso, fui na dentro para Italiano. Sim, foi não fica avançando no dia, soma. Ensinamento, lá ensinando no mato com nada. Sabe, dentro diretora de João, o nome não fica no coinha. Agora ver para latim diretora assim de. Que eu ando bem, eu fui dar as exemplos de chover já. Ver was aí, mas check bigarain o veri. Check uma vez bigarain o veri. Yo, ambil pesiti. Arena mapchatinga. Big up taten. Masta. Babu bijoutier. Papin.
tery aiza ambilobe ozaho io tanàgna nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny ambilobe ozaho io tanàgna nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny ambilobe city negro nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny ambilobe Ankarabe city negro nandalovako ndray mandeha izy zafatamagny okay zaboka tana nandala mahavavy igny babu golden tsena zavonavy bajaji ny papain kara voitira ferrari hoale zany kara tô mambilobe city gaga zao nidagnaka zao fofogny brosette regnina mpofogno fofogno mosipatona ko mamono olo ambilobe tanàgna carrefour tanàgna lavalava fatsy boribory mandalova ambilobe ko mila afanagna tsy magnavaka vahiny tegna matamagna ambiance ambilobe normal oza tanora jiaby mietsikina mama na papa arivariva feny olo arabe bara jiaby ahitavanao karaha ake fialambola ambilobe io tsy lany nidagnaka zaho tamy zatakagny manafina magnangy mibontaka mihina katina kolady masimasaka ko partera andiananao mandala ambilobe de gotana tsy maintsy mandala ambilobe